sposób i jak to się pojawia, nawet jeżeli gdzieś głęboko czujesz, nie jest jakby naruszenie wolnej woli, to mimo wszystko jest to tak nieludzkie, że boi się ciało często fizyczne, boi się ten umysł logiczny. Jeżeli mamy tę jasność zrozumienia, to i tak może być to szok dla systemu. Mnie się wtedy wydawało, jako dziecku, że to nie jest nic nadzwyczajnego. Często się pojawiały, powiedziałabym, bardziej takie gadoidalne, insektoidalne, powiedziałabym, że widziałam tak rozmaite formy. Niektóre były, teraz mogłabym powiedzieć, przerażające, ale tylko dlatego, że... Dziś moim gościem jest Mira Łużna, hipnoterapeutka z ponad 13-letnim doświadczeniem w metodzie hipnoterapii kwantowej QHHT. Według Dolores Cannon pomaga swoim klientom nawiązać kontakt z nadświadomością i odkrywać odpowiedzi ukryte w podświadomości. Uczyła się bezpośrednio od Dolores i Julii Cannon, a poza hipnoterapią zajmuje się też projektowaniem szkoleń z komunikacji i kompetencji miękkich. Więcej informacji możecie znaleźć na stronie qhht.pl oraz na kanałach QHHT Polska i Kosmiczny Kontakt. Linki zostawię w opisie. Witaj Mira, dziękuję Witajcie kochani. zaproszenie. To ja się czuję zaszczycona i chciałam Ci bardzo podziękować, a także w ogóle podziękować za to, co robisz, bo to ja się trochę czuję jak taki dinozaur. Ja zaczęłam na tej scenie polskiej ufologicznej pojawiać się ponad dekadę temu. A teraz widzę, że dziewczyny, z którymi też robiłaś wywiad, tam była Monika, była Asia, zaczynają się bardzo uaktywniać. To mnie niesamowicie cieszy. Jest nas po prostu coraz więcej. Taka perspektywa, wiesz, tych panów jajogłowych, takich stricte tradycyjnych ufologów, sceptycznych bądź analizujących tylko i wyłącznie jedną formę kontaktu, czyli te światełka na niebie, to stanowimy jakąś alternatywę w tym środowisku, więc mnie to naprawdę niesamowicie cieszy. No jeszcze tak na tym kanale tak kobieco się zrobiło, bo ostatnio właśnie tak trochę więcej kobiet sumarycznie wychodzi. Może będę starać się celować w to, bo właśnie też mam takie poczucie, że to środowisko ufologiczne to są tacy już starsi panowie i oni tam się spotkają i rozmawiają o takich fizycznych obiektach. Są też młodsi, z tym, że oni nadal mają takie podejście mocno analityczno-naukowe. I ostatnio robiliśmy wywiad z Witkiem Zaleckim i potem po komentarzach, wiesz, komentowali na przykład, a tam oprócz mnie były jeszcze 2 koleżanki. Komentarze były tego typu, że głupie baby, co one wiedzą na temat, wiesz, naprawdę. Myślałam, Czy ja osobiście też się interesuję takimi, wiesz, tą fizyczną stroną, chociaż no nie tak naukową, że wiesz, jakieś napędy czy coś, to akurat jest poza moimi zainteresowaniami. Znaczy ja ogólnie jestem w takim bardzo technicznym środowisku zawsze. A jednocześnie nie wyklucza to Twoich doświadczeń, o których też już wspominałeś, ponieważ no nie musi się w ogóle wykluczać. Moje działa komplementarnie. Także bardzo się cieszę, że to nie musi być sfeminizowany kanał, ale dobrze jest zobaczyć też, że to nie ma żadnych ograniczeń. Wiesz, właśnie mówię to w tym sensie, że tak właśnie jest takie skojarzenie, że to takie męskie grono, a szczególnie też jeszcze to środowisko ujawnieniowe, ono też jest bardzo męskie, bo tam mówi się o wojsku, takich militarnych sprawach i to też jest tak mocno zdominowane przez mężczyzn i kobiety, które chcą mówić na te tematy, to właśnie wydaje się, że tak nie do końca może pasują, bo są delikatne i może mogą się bać. Albo wręcz są traktowane niepoważnie, też się z tym spotkałam, z powodu formy przekazu. Są traktowane niepoważnie, podważa się jakby ich wkład, no bo na pewno to są jakieś głupie dziewczynki od kryształów, wiesz, ezoteryczne, zwłaszcza takie, które zgłaszają, a masę, przecież ja się spotykam z ludźmi w ogóle, właśnie po to też częściowo przychodzą na sesje, wiesz, opowiadają o swoich kontaktach, które potem starają się zweryfikować w którąś stronę. No i też się z tym spotykają, że przecież to są jakieś wariatki nawiedzone,
tylko dlatego, że są kobietami, że prezentują tą taką bardziej emocjonalną stronę. Mhm. Czy ja uważam, że to jest jakieś przynajmniej zawężenie perspektywy. Bo jak zaczniemy o tym rozmawiać, jak zobaczymy, że kontakty są na wielu poziomach, one się objawiają w rozmaitej formie, zwłaszcza te bezpośrednie kontakty, no to zawężanie się tylko do takiej analizy, nie wiem, nagrań, świateł, o których być może też dzisiaj opowiem, bo to jest sposób weryfikacji naszych doświadczeń. Istnieją doświadczenia, które możemy zweryfikować. Istnieją doświadczenia na przykład bardziej wewnętrznego kontaktu w postaci, nie wiem, snów, takich przebudzenia nad ranem, co powiedzmy jest nieweryfikowalne. Ale dzisiaj może opowiem Ci o takiej sytuacji, którą zweryfikowano. Filmik jest dostępny na YouTubie, gdzie można przynajmniej jakoś to... A co to za sytuacja w sensie sytuacja? klienta? Czy... Tak. Dobra, to może dojdziemy do tego zaraz. Chciałam, żebyś podzieliła się. Wiem, że jakby w wielu wywiadach opowiadasz o swoich doświadczeniach. W związku z tym, że mój kanał tak jakby jest związany właśnie z kontaktem i mnie to interesuje pod kątem Twoich doświadczeń. Miałaś je we wczesnym dzieciństwie, widziałaś fizycznie istoty, tak, oczami. Nie było to postrzegane, tylko faktycznie były istoty. Chciałam wiedzieć, co to są za istoty, tak? Czy byłaś w stanie już jakby odróżnić, jakie to są rasy? Czy masz jakieś może ciekawe historie, których może nie opowiadałaś? Właśnie. Wiesz co, jako bardzo mała, bo ja to pamiętam od zawsze. I widzisz, mnie się wtedy wydawało, jako dziecku, że to nie jest nic nadzwyczajnego. Nie pytałam, jaką jesteś rasą, czy jesteś reptylianinem, w ogóle nie w tej kategorii. Jeżeli one się pojawiały, po pierwsze bardzo długo w ogóle nie bałam się w żaden sposób. Nawet mnie to specjalnie nie dziwiło, że one się pojawiają. Często się pojawiały właśnie jak zasypiałam, albo w nocy. One miały rozmaite formy fizyczne. Jakby to, poza tym jest jeszcze bardzo ciekawa kwestia, o której się mało mówi. Ja wiem, że teraz ludzie sporządzają katalogi różnych ras. Starają się wszystko nazwać, bo to jest sposób myślenia naszego ziemskiego ludzkiego. Czyli jeżeli coś nadamy czemuś nazwę, znaczenie, formę, no to już będzie zbadane. A bardzo często pojawiają się istoty pochodzące z tak odległych galaktyk, że w ogóle to też nam komunikują, że my w ogóle nie znamy takiego miejsca we wszechświecie. Nie ma nazwy, wiesz. Tego jakby nasz układ, nasza wiedza, nasz układ pojęciowy nie jest w stanie tego ogarnąć. Więc jakby trochę pytanie, a skąd wy jesteście, a jak się nazywacie, troszeczkę jest wtedy nieadekwatne. Więc ja oczywiście ich nie pytałam, skąd są, wyglądały rozmaicie. Wyglądał teraz, po latach, kiedy już patrzysz na te katalogi, widzisz małe greje, widzisz większe, widzisz jakieś blue avians, powiedziałabym, bardziej takie gadoidalne, insektoidalne, powiedziałabym, że widziałam tak rozmaite formy. Niektóre były, ja też się wtedy ich nie bałam, one były troszkę, teraz mogłabym powiedzieć przerażające, ale tylko dlatego, że patrząc ludzkimi kategoriami. Wtedy nie, no bo wiesz, jak ci się nagle pojawia jakiś tam, nie wiem, 2-metrowy insektoid, no to możesz być trochę zaskoczona. Ale też widziałam ich, co ciekawe, za dnia. I chciałam jeszcze powiedzieć, może też już o tym wspominam, że to ja nigdy nie czułam, teraz z perspektywy oczywiście, nie czuję, że to jest coś wyjątkowego. Bardzo często to zjawisko jest powszechniejsze niż nam się wydaje. To jest po prostu inny rodzaj percepcji. Bardzo dużo ludzi, dzieci widzi różne istoty, wchodzi z nimi w interakcję. Psychologia, a propos, o tym też będziemy rozmawiać, to akurat nazywa jako imaginary friend, czyli taki wyobrażony, zmyślony przyjaciel. Ja takich przyjaciół także miałam. Miałam ich, wiesz, za dnia. Byłam takim dzieckiem bardziej introwertycznym, odstającym od swojej grupy rówieśników i kiedy czułam się dosyć samotna, nie miałam się z kim bawić, no to oni się pojawiali. Oni wtedy już mieli ludzką formę. Bardziej wyglądali, wiesz, jak dzieci w moim wieku, troszeczkę inaczej, bo na przykład to mógł być chłopiec, to był chłopiec
a nawet mi się raz chyba przedstawiał, ale miał takie dziwne, bo jak potem to opowiadałam, że mam takiego kolegę, to wszyscy się ze mnie śmiali, że przecież nie można tak, nie ma takiego imienia. Ten mi się nawet przedstawił. Tak długowłosy, wiesz, bardzo miał jasne, niebieskie oczy, po prostu się ze mną bawił, dotrzymywał mi towarzystwa. I ten fenomen jest dość dobrze znany w psychologii, z tym, że właśnie, jakie jest podejście najczęściej? To jest wyobraźnia, dziecięca wyobraźnia. Dzieci, które mają problemy z nawiązaniem relacji, tak to sobie kompensują. A może niekoniecznie. Zauważam to też, wiesz, u kotów. Ja mam koty. I koty też wyczuwają i widzą troszeczkę inaczej. I one wtedy się skupiają w pewnym punkcie, to jak czujesz energię, czujesz, że coś tam może być. Ale one tak jakby patrzą. Dzieci małe mają dokładnie to samo. Pytanie, czy to jest wyobraźnia kotów? Czy koty coś sobie wyobrażają? Czy naprawdę mają troszeczkę inną percepcję niż większość z nas? Ludzi dorosłych, z wykształconym tym aparatem myślowym, z tymi pewnymi pojęciami, które powstają w procesie socjalizacji. No właśnie to, o czym ty mówisz, to właśnie ty jesteś osobą, która jakby przyzwyczajała się od najmłodszych lat i dlatego tobie jest to tak standardowe. Ja sobie nie przypominam, żebym jako dziecko miała takich przyjaciół. Może miałam, ale zupełnie nie pamiętam. I tak naprawdę mój pierwszy kontakt był właśnie 3 lata temu i ja się przestraszyłam, jak zobaczyłam istotę. I powiedziałam, że to jest taki duży problem w naszym społeczeństwie, że te tematy są tak zgarniane na bok, że nie jesteśmy w stanie w ogóle nawet teoretycznie, tak, jakby przyzwyczaić się do tego, ponieważ nikt w mainstreamie praktycznie nie mówi o takich sprawach na poważnie, nie pokażą wyglądu istot, a jeżeli pokażą, to strasznie wyglądającej, która nie wiem, ma takie brwi, takie wiesz, w dół skierowane, że jakby miała to. Może mieć rogi, może mieć cokolwiek. I wiesz, też problem, mnie się wydaje, polega na tym, że jeżeli widzisz taką istotę, a zakładasz w domyśle, że ona będzie miała ludzkie, na przykład ludzkie emocje będzie wyrażać, to nawet jeżeli ona jest neutralnie nastawiona do ciebie, to ponieważ się nie uśmiecha, ponieważ na przykład nie ma twarzy, tylko nie wiem, jakiś otwór gębowy, jakiś pysk, to przez sam wygląd zakładasz, czy inny sposób komunikacji zakładasz, że ona już może mieć inne intencje. Czyli na przykład negatywne. No tak, w moim przypadku to jest to w ogóle, że ja czegoś takiego się nie spodziewałam, tak zupełnie. To mnie sam fakt takiego kontaktu przestraszył i jakby ja szybko się po tym otrząsnęłam, ale wiem, że są ludzie, którym trochę więcej czasu to zajmuje. To zapraszam, to wtedy pomaga, po pierwsze osoba, która ma doświadczenie, po drugie na przykład sesja hipnoterapii, bo też z tego powodu ludzie przychodzą, czy nie tylko, ale również, ponieważ mieli kontakty albo w postaci snów, albo nawet fizycznie i chcieliby to zrozumieć, na przykład przestać się bać. To akurat mogę Ci opowiedzieć anegdotę, nie wiem, czy o tym już nie opowiadałam, ale na UFO Forum po mojej prezentacji podeszła jedna dziewczyna, która kiedyś była na sesji i właśnie wtedy przyszła, ponieważ była przerażona kontaktami. Ona miała fizyczne kontakty, była odwiedzana, czuła, że ta istota przy niej siada, najczęściej w nocy i ona nawet bała się, raz tylko troszeczkę ją widziała, ale tak to bała się nawet otworzyć oczy. No więc oczywiście po sesji to ustało, zrozumiała, po co jest odwiedzana, że ma kontakt, to jest jej bliska istota, bo my możemy mieć doświadczenia w innych cywilizacjach, to wszystko są umowy, to nigdy nie ma naruszenia wolnej woli, ale jeżeli oczywiście miała z tym jakiś dyskomfort, to oczywiście obowiązuje wolna wola. Nie życzę sobie odwiedzin ustały. No i ja mówię, to super, to bardzo dobrze, bardzo się cieszę. Ona mówi, właśnie nie do końca, wiesz, trochę mi jej brakuje. Ja mówię, no to przecież możesz sobie ją z powrotem wezwać, zaprosić. Przecież już rozumiesz, o co tu chodzi. Może zrozumienie, wiesz co, powoduje, że tego lęku nie ma. Lęk jest czasem przed nieznanym. W Twoim przypadku to było nagłe. Wiesz, z takiego paradygmatu, że to nie istnieje, do wow, widzę go w swojej sypialni, to jest dość duży przeskok. Potem zaczęłam szukać na internecie i czytam te negatywne historie, opisy, wiesz, a ludzie uwielbiają się bać.
Myślę, że to jest też ludzka cecha. Może i tak. Znaczy, ludzie uwielbiają dramy. Też lubią się nakręcać, No. wiesz? Także może to, ale dałeś sobie radę i to mało tego, to cię zainspirowało do tego, co robisz teraz. No właśnie, wiesz, ja jestem osobą taką i praktyczną, i ja podeszłam do tego bardzo w taki poważny sposób, bo dla mnie to zmieniło po prostu moje życie, ponieważ okazuje się, że to, co nam jest mówione na co dzień przez tak zwany mainstream, nie do końca jest spójne z tym, jaka ta rzeczywistość jest. Powiedziałam, że rozbieżność jest bardzo duża i tutaj podstawą jest właśnie takie podejście materialistyczne, że jedyna rzecz, która istnieje, to jest ta część materialna. No i w związku z tym, że doświadczyłam tego, no to zmieniłam to zdanie, tak? I właśnie duchowość taka jest, że jest doświadczalna. Tak zauważyłam też, że właśnie w środowisku najczęściej pojawiają się osoby, które właśnie też mają już jakieś doświadczenia, że osoby, które nie mają doświadczeń, pozostają gdzieś tam z boku, sceptyczne, albo tak jak ja kiedyś, tak w ogóle nie wchodziłam w takie tematy zbyt mocno. Chciałam jeszcze się Ciebie podpytać o tą hipnoterapię kwantową, jak ona, jakbyś mogła tak pokrótce opowiedzieć, czym ona jest, czym się różni od hipnozy regresyjnej, czy to jest jakaś rozbudowana wersja tego? No bardzo. To jest w ogóle autorska metoda Dolores Cannon. Dolores Cannon, poza tym, że stworzyła tę metodę od podstaw, to przez 20 lat pracowała jako ten badacz, investigator, współpracowała z MUFON-em. Czyli te takie, ona brała udział w tych śledztwach dotyczących abductees, czyli tych tak zwanych porwań. I ona, ponieważ ona w ogóle nie miała żadnych obaw, żadnego lęku przed dotknięciem nieznanego, wiesz, to pracowała z ludźmi na najgłębszym poziomie transu. I jej badania, jej efekty były zupełnie inne niż w przypadku na przykład płytszej hipnozy, kiedy ten umysł, jeszcze ten świadomy umysł jest aktywny. W momencie, kiedy człowiek miał wyłączone te emocje, typu strach, bo ten świadomy umysł nie ingerował, to efekty były zupełnie inne. Ludzie rozumieli, inaczej opowiadali o naturze tych kontaktów. Wiesz, i ona naprawdę się tym zajmowała, po prostu hipnotyzowała ludzi. Czasami to się odbywało, jej się wydawało, że to bardzo nawet nieprzyjemny, niekomfortowych dla klienta warunkach. No bo my pracujemy w zaciszu naszego gabinetu. Tam nie ma nikogo. Jest tylko klient i terapeuta. Jest totalna anonimowość gwarantowana. A jak to było tak zwane śledztwo, wiesz, był jakiś UFO case, no to tam za szybą parę osób obserwowało, a ona wprowadzała kogoś w głęboki trans. I nawet wtedy były inne rezultaty niż na przykład, jeżeli ktoś inny prowadził sesję. Wiesz, w tym płytszym stanie świadomości. Bo jeśli chodzi o QHHT, to jest to, zapytałaś o hipnozę regresyjną, może się pojawić ten element, ponieważ to nadświadomość, czyli de facto nasze wyższe ja, wyższa świadomość, czyli coś, co jest ponad ten świadomy, logiczny umysł i ponad tę sferę nieświadomości, co to w psychologii jest nazywana właśnie tą podświadomością albo id, czyli gdzie są te nagrane, te automatyczne reakcje, bodźce, mechanizmy obronne, ale nie ma żadnego zrozumienia. My pracujemy z tym aspektem, który wszystko wie. I tam na tym poziomie jest absolutny spokój, jest zrozumienie, no i nie ma tych blokad, tych ograniczających emocji. Wiesz? I oczywiście regresja może być elementem całego procesu hipnoterapii kwantowej, ale nie musi, bo to ten wyższy aspekt wybiera najwłaściwsze sceny, doświadczenie, wspomnienie, analogię, żeby pomóc komuś w najlepszy możliwy sposób w stosunku do tego, w odniesieniu do tego, z czym przychodzi. Czasem właśnie są to te doświadczenia metafizyczne, czasem to są bardzo ludzkie, życiowe. Problemy, dramaty, dylematy, czasami są to kwestie zdrowotne. Niemniej jednak jest to praca ze świadomością. No i ona jest fascynująca i nigdy nie wiemy, jak będzie wyglądać, bo nie widzisz. I to jest też różnica pomiędzy badaniami. Można to nazwać badaniem, można to nazwać podróżą kwantową, doświadczeniem. To też jest tylko semantyka. My nigdy nie zakładamy z góry jakiegoś celu.
My obserwujemy, towarzyszymy komuś w tej podróży i pracujemy z pierwszą rzeczą, pierwszym odczuciem, pierwszą emocją, która się pojawia. A nie odwrotnie, bo ja czasami miałam wrażenie, że w psychologii mainstreamowej, ale nie tylko, że się dopasowuje człowieka do stawianej z góry hipotezy. Jak się nie pasuje, no to obcinamy tu błąd statystyczny, troszkę naginamy. A nam chodziło, Dolores zawsze chodziło o to, żeby zbadać, zobaczyć jak to jest, ponieważ ona nie miała jakichś ograniczeń, bo tworzyła metodę od podstaw w jakichś latach 60., gdzie w ogóle ludzie zaczynali eksperymenty z innymi stanami świadomości. Ale najczęściej na tym płytszym poziomie, na poziomie alfa, bo nawet Freud i Jung zaczynali pracować z hipnozą, ale przeszli do psychoterapii, ponieważ tam to była terra incognita. To było poza jakąkolwiek kontrolą. Nagle się zaczynały pojawiać dziwne fenomeny, których już ten logiczny umysł, analityczny, kontrolujący nie był w stanie w żaden sposób ogarnąć. Że co jest, wiecie, dobra, psychoterapia będzie bardziej mi odpowiadała. A ja właśnie lubię wszystko, co jest poza. Wiesz, bez jakichś takich, kiedy naprawdę możesz oczekiwać nieoczekiwanego i nie stawiać z góry tezy. Okej. Czyli bo ja mam taką ograniczoną wiedzę z tego zakresu, ale elementem tego też może się pojawić właśnie na przykład kwestia jakichś poprzednich wcieleń, pamięć kontaktu też z innymi istotami Bycia inną istotą, oczywiście. fizycznymi, niefizycznymi, tak? Ale też Anetka, bycia inną istotą. Wiesz, często ludzie właśnie, ci, którzy mają kontakty w tym rzeczywistym świecie, oglądają swoje doświadczenie jako istota z tamtej cywilizacji. I rozumieją relacje, wtedy rozumieją po co te kontakty w 3D teraz, w tym momencie mają miejsce. Wiesz? Masz może jakieś historie ciekawe? Jakąś O matkę! Potem pisać książkę, masę takich nieopowiadanych poczekaj. Co by Cię dokładnie interesowało? Znaczy interesuje mnie właśnie z kim konkretnie taki kontakt ludzie nawiązują właśnie. W sumie wspominałaś o jakiejś historii wcześniej na początku i tak myślałam może, tylko nie wiem czy pamiętasz. Tej nie opowiadałam. Jedna, taki case study, który prezentowałam w Świdnicy w zeszłym roku, to było tak na UFO Forum kolegi, który nawet on w tym uczestniczył, bo to nie jest tak, że tylko ja to widziałam, że tylko ja miałam odwiedziny, mieliśmy wszyscy w tym miejscu przez 3 dni w realu, a potem jeszcze w realu on miał kolejny kontakt za parę miesięcy, to już latały helikoptery, wiesz, było wojsko. Oczywiście on przyszedł na sesję, żeby to zrozumieć i jako jedyna ja wtedy się nie bałam, reszta się bała, no bo ja rozumiałam, o co w tym wszystkim chodzi. To jest do zobaczenia właśnie chyba na QHHT Polska, na moim kanale, ale o tym już opowiadałam. Natomiast tej historii chyba nie i to jest ten moment, kiedy możemy to zweryfikować, bo na przykład jeden z klientów, on miał takie doświadczenie, wiesz co, całkowicie w realu. Wracał sobie z pracy, nagle zobaczył statek, wrócił do domu, miał takie wrażenie tego upływu missing time effect. No i widział wyraźnie, widział 4 istoty, jedne były takie małe, grejowate, techniczne, druga była taka bardziej wyższa, z takimi charakterystycznymi, szpiczastymi uszkami. I on to widział, nawet wrócił, zaczął rozmawiać z żoną, zaczął to kwestionować. A właśnie, nawet jeżeli mamy takie doświadczenia, jest w nas, albo może być ten aspekt sceptycznego umysłu, wiesz? No, tak, od 3 lat walczy z tym. Ale to jest normalne, ja bym powiedziała, że to jest naturalne. Więc on zaczął, na początku to kwestionował, przyjechał, miał jeszcze inne doświadczenia, dużo bardzo w tej sferze snów, wiesz? Albo takiej komunikacji niewerbalnej, ale też za dnia, na co dzień. No i przyjechał na sesję, żeby właśnie tamto wydarzenie, ten incydent zweryfikować, dostał potwierdzenie. Nadświadomość po pierwsze potwierdziła, że tak, rzeczywiście tak to było, że ma kontakty, że zna te wszystkie cywilizacje, że to oczywiście to nigdy nie jest nic niepokojącego, groźnego, nienaturalnego, a na dodatek znalazł potwierdzenie i wysłał mi filmik, kiedy w tym samym momencie w Shannon jest rozmowa pomiędzy pilotem i wieżą kontrolną, wieżą lotów.
i pilot opowiada o tym, że widzi tam jakby UFO sighting, że widzi jasne światła, że to porusza się w sposób nienaturalny, szybki. Ktoś może powiedzieć, wiesz, bo oczywiście sceptyk może to zawsze wszystko zanegować. Dolores nam mówi, że dla sceptyka tysiące dowodów nie wystarczą, że to pewnie jakiś zbieg okoliczności. Nie ma to nic wspólnego. Dla niego to było kolejne jakby potwierdzenie, wiesz, kolejna weryfikacja. No i takich historii też jest bardzo dużo. No, dlatego właśnie chcę podzielić się tutaj z ludźmi, żeby ludzie się te oswajali. No fakt, że na razie mam głównie osoby tak z community i jeszcze tak mocno jakby mój kanał się nie wypromował poza, ale taką mam intencję, żeby jednak nie był tylko w tej takiej bańce, żeby właśnie ludzie mogli posłuchać i między innymi właśnie to, co ty, Mira, robisz, to właśnie też zachęcasz ludzi, tak, żeby opowiadali sami swoje historie, żeby się tym dzielili, bo patrząc nawet po statystykach tych ludzi jest naprawdę, najprawdopodobniej to jest kilka procent ludności świata, co daje miliony ludzi, którzy mają jakieś formy doświadczeń, tylko każdy siedzi cicho, bo każdy się boi, co ktoś o mnie pomyśli, ponieważ mamy taki status quo, tak, że to oznacza tylko jedno i na pewno nie oznacza nic innego, więc siedzimy To tylko... znaczy dwie rzeczy, bo nawet w środowisku, co mnie zaskoczyło, nawet w środowisku tym takim, wiesz, tym ufologicznym, uapologicznym, nawet wtedy bezpośrednia relacja świadka nie jest dobrze widziana. Też się z tym zetknęłam. Zamiast posłuchać kogoś, przynajmniej pozwolić mu opowiedzieć, to nastawienie ludzi jest różne. To mnie zaskoczyło. Ja mam wrażenie, że to nie jest jakby chęci zbadania czegoś, nie ma tej otwartości, tylko już jest teza, już ktoś przez pryzmat swojego, nie wiem, wykształcenia albo formy ekspresji już jest na przykład zepchnięty do kategorii jakiegoś, nie wiem, wariata. No, To też nie zachęca, a to jest bardziej powszechne niż nam wszystkim się wydaje. To jest moje takie odczucie i te doświadczenia są bardzo egalitarne, wszyscy je mają. Pytałaś o to, jakie jest podejście psychologii, to jest bardzo ciekawe. Jakby mainstreamowo nie ma jedynego stanowiska. Oficjalnie, jeżeli coś nie istnieje, no to nie uczy się tego, wiesz, jak postępować z ludźmi, którzy ci będą opowiadać o kontaktach z innymi istotami. Nie ma czegoś takiego, ale co jest ciekawe, do mnie na sesję przychodzi bardzo dużo psychologów, psychiatrów, którzy mają kontakty. Wow. Oni sami mogą sobie zweryfikować, że nie mają zaburzeń, to nie jest schizofrenia, to nie jest żadne z zaburzeń psychicznych, ale nie mogą o tym opowiedzieć swoim kolegom z wiadomych względów, bo zostaną zdiagnozowani. Nie mogą opowiadać. I z tym ja się spotykam od zawsze. Wiesz, żeby opowiedzieć historię, potrzebne jest też odpowiednie środowisko. Ludzie muszą czuć się bezpieczni, muszą czuć się nieoceniani. Wiesz? Ale oczywiście można odróżnić, to jakby z własnego doświadczenia, wydaje mi się, że potrafię odróżnić naprawdę halucynacje od doświadczenia, które ktoś relacjonuje. No, tak w sumie zastanawiam się nad kwestią halucynacji. W sumie, czy halucynacje to nie jest po prostu jakiś tam wgląd we własną taką przestrzeń astralną, kiedy komuś się po prostu aktywuje takie postrzeganie i no bo... Ale mówisz, że ono jest wywołane jakąś substancją psychoaktywną, czy przychodzi spontanicznie? Niektórych spontanicznie, tak? Znaczy generalnie psychologia wszystko nazywa halucynacją. Może być słuchowa halucynacja, może być zbiorowa, może być. No, nie jest jedna osoba, to jest to zbiorowe. To nie jest tak, że ta wiedza na temat tej przestrzeni astralnej nie istnieje. Też był psychiatra, John Mack chyba się nazywał, który badał jako profesor na jakiejś uczelni dużej, badał porwania. Swoją drogą zginął w takich dziwnych okolicznościach podczas, nie dokończył tak wszystkich swoich badań na pewno. Więc to też nie jest do końca tak, że te informacje nie istnieją, ale tak jakby ten program chyba nauczania na uczelni
to zupełnie odrzuca i ci ludzie siłą rzeczy z tym się zupełnie nie stykają. Mhm. Chyba że sami się zainteresują, ale to też Bo sami mają takie doświadczenia, ale wtedy następuje, tak jak u Ciebie, tak jak u każdego z nas, zmiana paradygmatu, zmiana podejścia, wiesz? A propos grup, bo Dolores się spotkała w Polsce, może też to są grupy wsparcia dla ludzi, którzy uważają, że zostali porwani. I ona na samym początku, jak badała, jako współpracując z MUFON-em, jak właśnie badała to zagadnienie, no to myślała, że to może być, to może działać w sensie może ludziom pomóc. Jako grupa wsparcia, każdy opowiada o tym, co mu się wydarzyło, ale zobaczyła, że jest dokładnie odwrotnie, że następuje retraumatyzacja, bo ludzie właśnie siadają w kręgu i zaczynają się nawzajem straszyć. Jeszcze bardziej pogłębiać, a nadal nie ma zrozumienia. Bo co jest istotne, nadświadomość wiele razy, a mnie to już w ogóle mówiła, dlaczego ludzie się boją, kiedy dochodzi do kontaktów. Nawet jeżeli rozumieją swoje związki z tymi cywilizacjami. Czyli na przykład, że oni mieli sami doświadczenia jako dusza, podróżując, wiesz, wcielając się na różnych planetach, w różnych wymiarach, w różnych gęstościach, mieli takie doświadczenia. Albo nie mieli, ale zgodzili się wziąć udział w jakiejś hybrydyzacji. No to też trzeba się zgodzić. Na poziomie duszy trzeba wyrazić zgodę. Więc nawet jeżeli to wiemy, dlaczego? Bo to jest takie nieludzkie. Okay? Czyli znowuż jest ten element nieludzki, nieoswojony w żaden sposób i jak to się pojawia, nawet jeżeli gdzieś głęboko czujesz, nie jest jakby naruszenie wolnej woli, jakaś inwazja, wiesz, to mimo wszystko jest to tak nieludzkie, że boi się ciało często fizyczne. Boi się ten umysł logiczny, który ma wszystko właśnie zanalizowane, a co poza wywołuje jakiś dyskomfort. Ale wewnętrznie, nawet jeżeli rozumiemy, jeżeli mamy tę jasność zrozumienia, to i tak może być to szok dla systemu, po prostu. Ja to mam taką teorię, że gdzieś tam tak w głębi duszy, można powiedzieć, że w sumie my kolektywnie wiemy, jaka jest prawda, tak? Tylko odrzucamy to. Moja teoria jest taka, że to całe programowanie przez całe życie, co przechodzimy tak od dziecka, prawda jest taka, taka i taka i na pewno nie jest taka i przez to tak jakby odrzucamy własne takie najgłębsze odczucia, tak? Ta intuicja. Ale po co byśmy to robili? Bo wszystko czemu służy, wiesz? Wszystko czemu służy, no takie doświadczenie to puszczam, no tak, że... Żeby potem, żeby zrozumieć, jak to jest nie wiedzieć, jak to jest doświadczać nieświadomości, to jeszcze chciałabym zauważyć, że nie wszyscy odrzucają. Bo są dzieci, które od lat są poddane tym procesom socjalizacji, jak ja na przykład, a tak do końca nie wierzą. Wiesz, i kwestionują wszystko i na pewne rzeczy przyjmują, żeby na przykład przeżyć pewne konwencje, jak na przykład czas. Ja nigdy czasu nie czułam, ale musiałam się nauczyć godzin, żeby się nie spóźniać bez przerwy notorycznie ze szkoły, żeby mi to nie zajmowało pół dnia, wiesz? Albo przejście z punktu A do punktu B. Mi się wydawało, że to nie istnieje, wiesz, bo czasu, przestrzeni jako takiej to nie ma. Ale no dobrze, jestem tu i teraz, więc jest jakaś konwencja. Nie do końca tak jest właśnie. I to jest pytanie, dlaczego niektórzy przyjmą, czy się pójdą po całości, przyjmą ten proces zapominania, kim, czym jesteśmy, właśnie po co? Żeby sobie potem przypomnieć na końcu, a inni nie. To mnie dobre pytanie. Bo na pewno nie wszyscy tak samo. I to mnie też właśnie pasjonuje w pracy z człowiekiem, jest bardzo indywidualna. Psychologia taka mainstreamowa, jak ja ją poznałam, ona zakłada takie uogólnienia, wiesz? Takie pewne teorie, do których się nagina całość. Socjologia też w ogóle. Natomiast nie patrzy się indywidualnie pod kątem każdej jakby źródła, które się przejawia na tysiące wyjątkowych sposobów. Mnie zawsze interesowało, no dobrze, nawet jeżeli tak ogólnie jest, chcę zobaczyć, jak jest w tym przypadku. No i mam okazję za każdym razem, ale oczywiście dochodzi się do jakichś takich kolektywnych, wiesz, wniosków. Ja się nie spotkałam z tym, co też jest niedobrze przyjmowane w środowisku, dlatego ja w ogóle nawet nie używam słowa porwanie, żeby po głębszym zbadaniu coś wyglądało naprawdę tak bardzo negatywnie.
No, to jest ciekawe też zagadnienie, kwestia porwań. I Stephen Greer twierdzi, że nie jestem pewna, czy on mówi, że w ogóle nie istnieją porwania, ale o części mówi, że część porwań była dokonywana przez ludzi, przez te Secret Space Program, SSP, żeby jakby pokazywać ET od takiej ciemnej strony, żeby budować im taki zły PR. Ja tak pomyślałam. Nie wiem, czy ty tak na to patrzysz. Znaczy, ja też mam właśnie jedno doświadczenie, które ja nazywam astralnym porwaniem, ale też nie postrzegam tego jako negatywne, tylko właśnie to było dla mnie coś, co mnie przestraszyło, ponieważ nie byłam wtedy gotowa na to. Ale tak to nazywam, bo i tak znalazłam pod taką nazwą, że to pasuje po prostu. Ale ostatecznie postrzegam to bardziej jako taki impuls do przebudzenia się niż, bo tam nic mi się złego nie stało po prostu. No właśnie, poza tym, że był to szok i zmiana paradygmatu, z czym można potem się, popracować, można to zrozumieć. Wiesz co, ja bym się z tym zgadzała. Niewielu jest ufologów, takich jak Dolores, jak Stephen Greer, którzy by tę tezę promowali w środowisku. No jest dużo takich negatywnych chociaż bym też powiedziała, że może jest część po prostu takich historii, które się wałkuje do bólu, że komuś coś tam się złego działo. A to też może część jest tak, że ludzie po prostu reagują negatywnie na daną sytuację. Ale poczekaj, bo nawet ja rozumiem jakby dyskomfort fizyczny, bo ja miałam takie doświadczenia, wiesz, że na przykład, nie wiem, było unoszenia w powietrzu, czy nawet doświadczenia, tylko że ja już to rozumiałam, że jakieś tam istoty robią badania, wiesz, i ja czuję, że one robią badania, czuję, że są jakieś dwa małe takie, że one tam coś się uwijają wokół mnie, coś mi tam mierzą. W pewnym momencie czuję jakiś dyskomfort lekki i sam się, no dobra, już kończcie, bo zaraz się poruszę, już nie wytrzymam. No ale wiem, że jak się poruszę, no to one znikają, rzeczywiście już nie wytrzymuję, zaczynam się ruszać, one tak odskakują i znikają. Nawet wtedy, ale wiele takich doświadczeń, widzisz, one się wydają nieprzyjemne, ale często jakby natura jest troszeczkę inna. Bo popatrz, te cywilizacje, te istoty, albo niektóre traktują nas właśnie w sposób taki opiekuńczy, że nas doglądają. Często leczenie ma miejsce w momencie, kiedy człowiek jest albo na statku, albo nawet nie, u siebie w sypialni. Sprawdzają jego parametry, ja nazywam to, no to jest taki NFZ. Taki kosmiczny, naprawdę sprawdzają jego parametry życiowe, czyli badają, czy wszystko jest w porządku, a jeżeli coś wymaga uzdrowienia, przywrócenia harmonii, równowagi, to też się dzieje. Bywa, że ludzie potem mają jakieś tam lekkie ślady, czy implanty, ale jakby natura tego doświadczenia, a jakby zrozumienie, czemu to służy, a pokazanie tego, jak jesteśmy porwani, jesteśmy męczeni, torturowani, to zupełnie coś innego, dwa światy. I nawet wtedy mamy tego nie pamiętać. Mamy tego de facto nie pamiętać, jeżeli są te naprawy takie fizyczne, takie przeglądy techniczne, wiesz, no to mamy tego nie pamiętać, tylko że w tej chwili pamiętamy bardzo dużo. Raz, że już jakby ta biotechnologia jest troszeczkę inna, bioprzekaźniki inaczej działają. My już mamy inny poziom i świadomości i nawet są teraz częstsze wybudzenia śródoperacyjne. Czyli nawet jeżeli spotkać się z tym, tak, czyli człowiek jest poddany narkozie, ma być nieprzytomny, a jemu się budzi świadomość. Ciało może ma doświadczenie poza ciałem. No, może ma doświadczenie poza ciałem, ale to wszystko pamięta, tylko nie może się skomunikować, wiesz? Wie, co się dzieje, to nie zawsze jest przyjemne dla kogoś, no bo jest to dla niego szok. Z punktu widzenia ciała, ciało śpi. Troszeczkę tak ma to wyglądać, jak ciało jest poddawane tym, nawet nie powiedziałabym może i eksperymentom, ale bardziej ja bym to patrzyła na to pod kątem jakby przywracania ustawień, wiesz, czy badania czegoś. Mamy tego nie pamiętać, tylko że my już pamiętamy. A jak pamiętamy, to przychodzi interpretacja. Jest szok, jest nieprzyjemnie. I wielokrotnie ja jakby czułam, kiedy to doświadczenie nastąpi, kiedy będą odwiedziny, bo wtedy się zmienia energia. Czujesz się już tak trochę, tak, ja to nazywam takie ołowiane wibracje się pojawiają.
Jest mi się, aha, zaraz będzie jakiś kontakt. A ponieważ że jestem bardzo uparta, to mi się właśnie, że nie, będę świadoma, będę świadoma. No i często jestem świadoma, albo wiem, że coś się pojawia i wiem, że ta istota też wie, że ja zaraz otworzę oczy i ją zobaczę. I ona tak próbuje szybciutko zniknąć, ale udaje się ją jeszcze zobaczyć. Ja to nazywam antycypacją i to też jak robię moje sesje C5 i też jest coś takiego, że no bo można tak stać biernie i obserwować niebo, tak, czy coś tam się pojawi, czy nie, ale fajnie jest właśnie tak wczuć się, jakby spróbować ten kontakt nawiązać i po prostu chwilę przed to praktycznie czuje się, że to ma nastąpić, tak, że No. Tylko, że to nie zawsze może być przyjemne, bo właśnie, jak ludzie opowiadają o paraliżu sennym, też tego wielokrotnie doświadczałam, jak ludzie doświadczają paraliżu sennego, kiedy jest trochę inna energia, inne wibracje i wiesz, świadomość ci działa, umysł ci działa, ale ciało nie może się poruszyć. I to potem ludzi bardzo wytrąca z równowagi. Zawsze moment cierpliwości, spokojnie, za chwilkę zacznę działać, za chwilkę się w pełni ciało obudzi, nic takiego się nie dzieje, to trochę przypomina, że jakbyś się wynurzała głęboko, troszkę trwa, ale w 100% jak się skupisz na tym, że się chcesz w pełni odzyskać kontrolę, odzyskujesz kontrolę. Chociaż może to nie do końca być przyjemne, w tym sensie. Ja bym powiedziała, że akurat paraliż ciała, jak już ktoś wie, to akurat jest bardzo dobra sprawa, jeżeli ktoś chce mieć doświadczenia poza ciałem, bo to jest ten moment, kiedy masz paraliż i jesteś świadomy, że jesteś w tym ciele sparaliżowanym, to wystarczy, że zrobisz tą intencję, że chcę mieć to doświadczenie poza ciałem i wyskakujesz. Ale jak ci się to tak znienacka pojawi? No tak, jak ktoś nie wie, ale to właśnie o to chodzi, wiesz, że właśnie może część osób się obawia tego, a to właśnie jest coś, co można bardzo fajnie wykorzystać. No, czyli to byłby jeden z sygnałów, że za chwilkę coś się wydarzy. No i jest zupełna różnica między zobaczeniem jakiejś istoty, która, to też chciałam o tym powiedzieć, że czasami, ponieważ one naprawdę nie chcą nas niepokoić, nie jest prawda, że chcą nas porwać i tam zrobić nam krzywdę, ewentualnie użyć naszego materiału genetycznego bez naszej wiedzy i zgody, to czasami przyjmują formę, są shapeshifter, zmiennokształtni, przyjmują formę taką znaną. To też, ja też tego doświadczają tego klienci, którzy o tym opowiadają i przyjmują na przykład formę twoich znajomych, twoich przyjaciół. Tak, no bo jak go widzisz i widzisz go normalnie w 3D, no to się ucieszysz, tylko zaraz przychodzi potem, zaraz, co ty tu robisz? Przecież ty mieszkasz gdzieś nad morzem, 500 kilometrów stąd, co ty robisz o 12 w nocy w mojej sypialni? Coś musi być na rzeczy, po czym patrzysz, że energia jest inna. Też miałam takich doświadczeń pełno i stajesz, wiadomo, zapalę światło, obudzę się, zobaczę, co jest grane. No i nagle ta istota, która wygląda jak mój kolega, ale wiemy, że nie jest moim kolegą, kładzie mi ręce tutaj na... Nie mówi, bo widzisz, nie mówi, tylko właśnie wtedy jest telepatia, przekaz myśli, ale i tak słyszy, rozumiesz to w 100%. Poczekaj, to ważne, to chodzi o twoje DNA. Mówię, ty mi tu nie będziesz mnie zatrzymywać. Idę włączyć światło, włączam światło, ona znika. Czy włączasz światło, żeby zniknął? Nie, żeby zobaczyć, symbolicznie, żeby odzyskać kontrolę, chyba. Niech się wydaje, że już jak jest światło, jak widzisz, a jako dziecko nie do końca widziałam, stąd chciałam mieć jakąś lampkę, żeby nie tyle się bała, ja chciałam zawsze widzieć. Bo dla mnie to było tożsame z tym, że mam kontrolę. Jak wiem, co się wokół dzieje, no to jest w porządku. Jak było tak całkiem ciemno, słyszysz, czujesz czyjąś obecność, to wtedy może bym się czuła mniej komfortowo. No ale wtedy ona znika. Słyszałam też o takich historiach, że ktoś, jakaś istota przybierała formę kogoś znanego i próbowała gdzieś kogoś zaprowadzić. Ale wtedy ludzie czuli, że to jest jakby coś po energii nie tak. Mówi, dobra, ja nie idę z tobą. I co się wtedy dzieje? Ta istota znika. Czy to nie jest potwierdzenie tego, że rzeczywiście jest paradygmat wolnej woli? Wiesz, Prime Directive. Mimo wszystko, jeżeli powiesz, nie mam ochoty na kontakty, to nie. Mnie się zdarzało widzieć portale takie, wiesz, jak w 3D, takie, że nagle ci się wszystko robi tak półpłynne i otwiera się taka jakby przestrzeń, tam widzisz światło, no wygląda to jak
znaczy ja nigdy nie grałam w gry komputerowe, ale wyobrażam sobie, że potem z filmów science fiction, które później widziałam, wyobrażałam, że to może tak wyglądać, wiesz, takie półpłynne, przestrzenne, a ja sobie myślę, nie muszę wcześniej wstać do szkoły, czy dobra, to ja nie idę. Nie, bo ja muszę wcześniej wstać. No i znika, porta się zamyka. Bo ty nie masz na to czasu, no masz ważniejsze rzeczy na głowie, czyli musisz wstać do roboty. No tak. Ale Też, no. dlaczego tu mówię, że jest ten paradygmat wolnej woli, wiesz? Której kilka razy mnie na przykład te istoty zapytały, w sensie zapytały, nie było czy chcę je zobaczyć. Ja na przykład mówiłam, że nie. Okej. To mnie odkładało tylko, że w drugą stronę. Pamiętam, że widzę sufit bardzo wysoko, wiesz, nie mogę się odwrócić, tu trochę jestem sparaliżowana, wiem, że one są, jeszcze mnie pytają, a jak chcesz nas zobaczyć? I to jest to, kiedy słyszysz wielogłos. Tysiące głosów, nie głosów, z taką radosną energią. I mówię, nie, może jeszcze nie teraz. Okej. I potem się budzę, wiesz, w innej części, na przykład sypialni, w innej pozycji, czy odłożyli cię nie tak, tylko się zastanawiam, czy odłożyli cię nie tak, żebyś pamiętała, czy odłożyli cię nie tak, żeby, no bo z powodu jakiejś niedbałości. Raczej chyba to pierwsze. Łącznie z tym, że kiedyś to się tak czasem zaczęłam żegnać, na pożegnanie taki gest. Dlaczego? Kiedyś pojawiła się właśnie taka istota, ona była taka pomarszczona trochę, taka wyglądała jak Iti, ale biała, bo widziałam też takie brązowe, wysokie, niższe, trochę przypominające naprawdę tego Iti, tak jakby stare, z taką pomarszczoną skórą. I ona tam przychodzi, tam trochę mamy ten kontakt i na sam koniec ona wyciąga te 3 palce na takie, wiesz, takie wydłużone z takim no, taką jakby, nie wiem, kulką na końcu i mówi tak, inaczej mówi, myśli tak, i nic nie będziesz pamiętać. Użył mocy. Właśnie, że będę, no i oczywiście, że pamiętam. W tym sensie. Chyba zażartował sobie, może. No tak, właśnie, bo to jest jeszcze kolejna kwestia. Myślisz, że poczucie humoru jest wyłącznie ludzkie? Nie jest. Znaczy, no ja też z doświadczenia wiem, że właśnie oni lubią sobie żartować, no. Bardzo, chociaż być może mają inne żarty niż śmiertelnicy, więc to może niż w sensie ludzie, bo dusza jest nieśmiertelna, niż my tutaj. Może mają inne niż Earthlings. No. Bardzo być może. Tych kontaktów jest dużo i to chciałam jeszcze raz powiedzieć, ja w ogóle nie czuję się wyjątkowa z tego powodu. Moim zdaniem to jest bardzo powszechne, tylko jeszcze niewielu z nas o tym mówi. Może za chwilkę będziemy. Może dzięki temu, co ty robisz, to jeszcze się stanie bardziej takie powszechne, nie wiem, tak jak mówisz, będziemy infiltrować wszystkie środowiska, od tego naukowego. No to byłoby fajne. A potem, albo równolegle, nastąpi taki otwarty kontakt. Właśnie chciałam się zapytać, jak ty postrzegasz, jak prognozujesz ujawnienie, bo wiesz, jak ja się przyglądam naokoło, tak, po ludziach nie do końca widać, ale tak po środowisku, że widać, że to środowisko sukcesywnie rośnie, tak, osób zainteresowanych, tylko procentowo to też nie jest cały czas aż tak dużo. I zależy, no, kogo się spytać, to no, istnieje jakieś tam prawdopodobieństwo, że do tego kontaktu otwartego dojdzie. I chciałam spytać o twoją opinię, jak ty to widzisz, czy masz może jakieś wglądy? Kiedy do tego Kiedy i czy w ogóle na pewno dojdzie? Jak na to? To, że na pewno, to jak dla mnie to nie ulega wątpliwości. Wydaje mi się, że też po to tutaj przyszliśmy. To, żeby ten kontakt ułatwić. I wszystko to, co robimy, to temu służy. Więc ja jakby tego nigdy nie kwestionowałam. Pytanie o czas, wiesz, o prawdopodobieństwo, o to, na ile ludzie będą gotowi, żeby to przyjąć. Tego nie wiem. Wydaje mi się, że jest łatwiej niż jeszcze 10 lat temu. 10 lat temu to w ogóle rozmowa o wszechświecie sprowadzała się do tego, że jesteśmy tylko i wyłącznie jedyną planetą, co ty w ogóle gadasz, nie ma nawet takiej opcji. W tej chwili nawet w mainstreamie, nawet ludzie, którzy nadal śmieją się z ufolutków, wiesz,
i wariatów, to mimo wszystko już przyjmują za pewnik, że wszechświat jest tak nieskończony, że nawet matematycznie ktoś mi powiedział, taki mocno sceptyczny, jeszcze parę lat temu, co mnie bardzo urzekło, że nawet matematycznie to jest niemożliwe, żeby nie było innych cywilizacji. To już jest jakiś kroczek naprzód, wiesz? Natomiast kiedy, czy to nastąpi w 2027, no to tego nie potrafię stwierdzić. Myślę, że nikt nie potrafi stwierdzić, bo jakby czasu nie ma. Są jakieś, można wyczuwać energię, wiesz, ale to ma być kolektywne, bez właśnie wywołania takiej totalnej nie wiem, paniki, dezorientacji. Tego na pewno te istoty nie chcą. Mhm. Ale myślisz, że to wyjdzie odgórnie, czy raczej to będzie musiało się stać oddolnie? Bo widać taką niechęć. No, mimo że są starania, tak, po Stanach Zjednoczonych, to widać, że dużo jest tych działań, ale ja widzę też taki opór i to nie ma tutaj na ten moment jeszcze gwarancji, że to odgórnie wyjdzie. Ja myślę, że to się spotka. Spotka się. Wiesz, tak, jak już dojrzeje ta sytuacja, czyli ta masa krytyczna zostanie osiągnięta, to wtedy to się, może będzie właśnie taki synchron. Wiesz, nie czekałabym na jednego tam, nie wiem, na przykład na prezydenta Trumpa, że on to ogłosi i wtedy, albo że podadzą ludziom w TVN i wtedy już wszyscy to przyjmą, no bo na to bym nie czekała, bo władze, tam nie wiem, zarządcy tego świata nagle zdecydowali się tę informację ujawnić. Wydaje mi się, że to się spotka, że w momencie, kiedy to nastąpi, to po prostu, no i może to nawet nie będzie takie, będzie bez tych tarć. Może nagle ludzie obudzą się i stwierdzą, okej, no statki, no i okej. Ja to sobie lubię wyobrażać, że ludzie dowiedzą się i po prostu będą tworzyć więcej memów. Aha, to na pewno, to też. Ale wiesz, co ja sobie wtedy myślę, wtedy będzie kolejna kwestia to komunikacji. Bo jedna rzecz, patrz, są różne formy kontaktu, wiesz? Jedna rzecz to jest taki global sighting, nie? Wszyscy nagle widzą statki, co w związku z tym? Zaraz się może powiedzieć, co są, strzelamy do nich, a po co oni tu są? Musi być ktoś, może właśnie taki wariat, wiesz, kto podejdzie bez tych ograniczeń, wtedy sobie porozmawiamy. To ja was znam, no to dobre, no to sobie porozmawiamy, to po co tu jesteście, o co tu chodzi, wiesz? I w tym sensie tak na to patrzę, że te osoby, ci ludzie, z którymi ja się spotykam, którzy mają już te bezpośrednie kontakty, że wtedy odegrają tę rolę takiego łącznika, wiesz, takiego komunikatora. Między ludźmi, którzy to dopiero zobaczą, ale nie będą wiedzieli, jak reagować, a tymi, którzy no bo to jesteśmy jedni z was, nie? I wtedy będzie możliwość jakiejkolwiek komunikacji. No bo po co oni by tu przyszli? Poza tym, że rezygnujemy z tego, że przychodzą nas podbić, bo my jesteśmy takie mrówki, wiesz, zrobią z nami to samo, co ludzie robili ludziom. No my tak zakładamy, ludzie tak zakładają. Ale popatrz, bo to jest przez swój pryzmat. To trochę tak jak, popatrz, tworzymy bogów, a w tym wypadku kosmitów, patrząc przez swój pryzmat. Mówi się, że ja się zawsze z tym spotykam jak na górze, tak na dole. Czyli, że tacy jacy oni są, nasi twórcy, nasi kosmiczni ogrodnicy, a może jest właśnie odwrotnie. Jeżeli byś zapytała na przykład, nie wiem, jakąkolwiek istotę, jak on postrzega swoich, nie wiem, bogów, kogoś, te istoty wyższe, to może przez swój pryzmat projektuje troszkę. Że to też jest jeszcze inaczej. Może wcale oni nie mają do nas takiego negatywnego stosunku i na pewno nie, ale już na pewno nie wszyscy. Jeżeli są jakieś rasy, no to może są jakieś poszczególne, pojedyncze, albo nawet jednostki w ramach tych ras. Tak jak ludzie, którzy nie wszyscy są, powiedzmy, przyjaźni, no wiesz. To zgadzam z tobą, całkowicie się zgadzam i to ma najwięcej sensu i nawet tak, bo ten wszechświat jest taki matematyczny i po prostu jest taki rozkład ludności, tak, u nas na Ziemi, tak, i ja zakładam, że w kosmosie też jest podobnie, po prostu większość ludzi po prostu chce doświadczać, robić swoje, tak, i czy coś jest dobre, czy złe, często zależy od perspektywy, chociaż są takie rzeczy, które można raczej określić jako takie nieodpowiednie, tak to można nazwać, więc... Na przykład co, łamanie czyjejś woli. Na przykład, no. Nie wiem, na ile to właśnie zachodzi w tym wszechświecie. No przypuszczam, że dzieją się
że to się dzieje. Ale jako incydentalnie, czy jako, nie wiem, czyjaś agenda, jako całej cywilizacji? No, to jest To na dobre mnie pytanie. próbują wmówić. To jest dobre pytanie i nie wiem, znaczy wydaje mi się, że po prostu każda cywilizacja ma, czy grupa, nawet już niekoniecznie cywilizacja, ma, wiesz, jakieś swoje cele i, nie zawsze one się nakładają z celami drugiej grupy, tak? Tak zakładam, że po prostu co grupa to inna historia po prostu. Tak. Czy to nie ma jakieś to nie jest jakaś partia polityczna, że jest jakaś dyscyplina głosowania. Była jedna klientka, która opowiadała, bo ona widziała wcielenie, kiedy była reptylianką, wiesz? A propos reptylian, który miał tak negatywny PR, że w ogóle nie da się nic pozytywnego na ich temat powiedzieć. Wiesz? I ona reprezentowała, tak jak mówisz, jedną frakcję, która walczyła z inną frakcją, taką bardziej nastawioną negatywnie, w tym sensie z taką tendencją do podboju innych istot. No ale akurat tam to przegrali, niestety. Już jedna sprawa. A propos reptylian, zresztą to też jest, pytałaś o anegdoty. Jedna dziewczyna opowiadała, że ona kiedyś się budzi i widzi 2-metrowego gada. No to jaka jest normalna reakcja? Przecież nie, cześć kolego, fajnie, że jest. Może, kiedyś. Natomiast ona zrobiła a ten reptylianin zrobił i zniknął. No właśnie, a propos poczucia humoru. Też, a poza tym wiesz, zakłada się też, że, ale to może jest to podejście, tak jak mówisz, czysto biologiczne, że patrzymy na cywilizację, na człowieka przez pryzmat jego, tego biorobota, tudzież jego zdolności kognitywnych, których tak nie znamy, no bo umówmy się, przecież my w ilu procentach wykorzystujemy potencjał swojego mózgu. To jest dopiero terra incognita, no ale mniejsza z tym. Więc zakłada się, że oni na nas patrzą tak jak na takie, wiesz, takie niższe istoty, niższego rzędu, więc przyjdą, co tam będą z tymi małpkami, z tymi mrówkami, w ogóle będą poświęcać czasu albo użyją instrumentalnie. Ale z punktu widzenia świadomości i duszy i źródła, to my jesteśmy dokładnie tacy sami. Tylko nosimy mamy te doświadczenia, nosimy te ubranka, te formy fizyczne. I jak ja pytałam, dlaczego przychodzą do mnie tak różne istoty, po co? To wiesz, jaka była odpowiedź? A po co przychodzą do ciebie ludzie? W tym samym celu. Nie, naprawdę? A po co przychodzą do mnie ludzie? No, żeby się czegoś dowiedzieć, nauczyć, jeszcze chodzą po pomoc, po jakieś wsparcie. Żeby poradzić sobie z tym konceptem, że taka inna istota, przynajmniej musi być wyższa, przychodzi do ciebie jako do źródła, jako do czystej świadomości, po to, żeby coś w sobie zmienić. To było ciekawe. Tak, też po to do nas przychodzą. Także. No tak. Żeby dotrzymać towarzystwa. Nie, po prostu też się czują samotni we wszechświecie. No różnie. Dobrze, miałam być poważna. Obiecałam sobie, że będę poważna, bo potem napiszą ludzie w komentarzach, że śmieję zamiast badać zagadnienia UAP i UFO bez uśmiechu. Tak się zastanawiam. Może chcesz jeszcze dodać coś od siebie? Albo coś usunąć. Nie, generalnie, no jak widzisz, ja nie mam z tym żadnego problemu, zwłaszcza teraz. Zwłaszcza teraz. Nawet z tym, jak ludzie będą oceniać to, co mówimy. Wiesz? Nawet a miałaś z tym problem jeszcze do jakiegoś czasu, do niedawna, czy wiesz co, no wydaje mi się, że tak. Jak już się, no zdecydowanie tak. Już jako dziecko przecież dostałam ale jako dorosła osoba. Jako dorosła osoba, tak. Występując właśnie na tych różnych forach, na tych imprezach ufologicznych, gdzie spotykałam się z tym, że to nie jest akceptowalne. Czyli można mówić o UFO, ale w kontekście właśnie tej i negatywnej narracji, i tych statków na niebie badanych za pomocą szkiełka i oka, ale żadna inna forma przekazu, żadne inne podejście nie będzie honorowane. No tak. Zwłaszcza od jakiejś, nawet usłyszałam kilka razy od kolegów ufologów, że taka dziewczynka z kryształem, taka wariatka, to nie, to deprecjonuje. Powagę.
No. Żeby się, no tak, ale że sobie pomyślałam, aha, może to się coś ze mną jest nie w porządku. Według mnie właśnie to jest jakby, jeżeli chodzi o to całe ujawnienie, co aktualnie się dzieje, to właśnie ten aspekt duchowy to jest ten kluczowy, który może przynieść zmiany na tej planecie, bo sam fakt, że odkryjemy, że są obcy i będziemy mieć więcej technologii, no w moim odczuciu więcej technologii nie rozwiąże naszych aktualnych problemów i raczej to jest kwestia świadomości. Nie wiem, czy się zgadzasz ze mną. Zdecydowanie, zdecydowanie. Po pierwsze, tylko już bym powiedziała, że to nie obcy, ale tu wiemy, że to nie obcy. Tylko inne istoty, powiedzmy, nawet nie tyle pozaziemskie, bo one mogą być związane z tworzeniem życia na Ziemi. Bardzo często są. O tym będę też pisała w książce. Kilka rozdziałów o powstawaniu życia na Ziemi. To przekazy z sesji, jak ludzie w głębokim transie to po prostu opowiadają. I udział istot pozaziemskich w tworzeniu życia na Ziemi, rozwijaniu życia na Ziemi, więc to dla mnie nigdy nie był obcy. Dwa, że technologia, tak jak my ją rozumiemy, jak dla mnie taką, która miałaby wyznaczać rozwój jakiejś cywilizacji, to zawróćmy, nie idźmy tą drogą. Bo mamy te cywilizacje technologiczne, które właśnie doprowadziły się do upadku, dlatego, że poszły w tę stronę technologii, wyłączając stronę świadomości, kontaktu ze źródłem, empatii i całej tej miękkiej sfery, której nasi poważni ufologowie w ogóle nie dopuszczają. A świadomość źródła to jest zupełnie coś innego niż technologia. A to świadomość określa byt. Co z tego, że ktoś ma fajne gadżety, jak może za pomocą tych fajnych gadżetów dokonać destrukcji, autodestrukcji. Też większa, znaczy dostęp do takiej bardziej zaawansowanej technologii, też dobrze, żeby szedł w parze z wyższą świadomością, tak? Bo właśnie o tym mówimy, się mówi, że teoretycznie właśnie ta technologia może być bardzo niebezpieczna, no jeżeli ona trafia w ręce osób bezwzględnych, to no cóż, różnie to wszystko może się skończyć. Tak. Jak dla mnie rozwój cywilizacji mierzy się rozwojem świadomości. A empatii, tej sfery komunikacji, zrozumienia, jakiegokolwiek poczucia, no nie wiem, szacunku, jedności, życzliwości, no to nie jest rozwój. No, niestety właśnie w tych ruchach odgórnych te kwestie świadomości to jest na zasadzie, że ktoś coś powie, ale to jest na zasadzie, że dobra, kolejny temat, że nie są rozwijane. Gdzieś tam ktoś wspomni o wielowymiarowość albo że komunikacja telepatyczna, ale mało kto ciągnie ten temat i wraca się do tej inżynierii wstecznej, do tych wraków statków kosmicznych i bezpieczeństwa, tak? I za mało się właśnie odgórnie o tym mówi. No, a to nie musi się wykluczać. Ja chciałam powiedzieć, że to w ogóle nie musi się wykluczać. Nie jest albo. To można połączyć. Stephen Greer jest właśnie jednym z takich nielicznych osób, które są w tym ruchu ujawnieniowym, kto o tym mówi i też właśnie mówi, że to jest najważniejsza rzecz właśnie w tym procesie. No, piękna konkluzja. Piękna konkluzja. Może Mira jeszcze wspomnisz o tej książce, tak? Piszesz książkę, planujesz ją skończyć niedługo, czy to jeszcze raczej no właśnie jest? Widzisz, znaczy mam nadzieję, że mi się uda w tym roku, aczkolwiek oczywiście dużo rzeczy też dzieje się w międzyczasie. Czyli przede wszystkim się spotykam z ludźmi, przede wszystkim jak tylko mi się zdarzy, już będę miała taki moment, kiedy usiądę, spiszę, odsłucham te nagrania z kilku lat, wybiorę jakiś klucz, to nagle przychodzi coś nowego, ktoś się pojawia i to schodzi na trochę dalszy plan. No zobaczymy. Na pewno chciałabym ją napisać, chociaż wydaje mi się, że świat już takich książek wiele widział. I nie wiem, co by to miało, jakby mój skromny wkład miał, co by tutaj miał zmienić. Może piszę to trochę dla siebie, bo to fajne, bo to mi sprawia radość, bo
Nie wiem, zobaczymy. Myślę, że to jest część właśnie budowania tej społeczności i tak dzielenia się. Mhm. Niektórzy to nazywają, że każdy z nas, kto przychodzi, dzieli się swoimi kodami. Mhm. Niektórzy to nazywają kodami lub po prostu, ja to nazywam, że każda osoba jest takim puzzlem w tej całej Mhm. układance i Mhm. że po prostu sobie składamy w Tak. całość i po prostu każdy ma swój własny wkład. Tak, a jeszcze przez przebywanie razem, wiesz, przez spotykanie się, przez interakcje, to te oddzielne jakby fragmenciki układanki mogą, ponieważ na siebie oddziałują, to mogą się jeszcze bardziej rozwijać Mhm. w tym sensie i wibracyjnie, i świadomościowo, więc to też w tym sensie służy takie inicjatywy jak twoja, jak to wszystko, co do tej pory się działo, jak Ziggiego, czy Niezależna, czy te wszystkie różne, teraz ich powstaje bardzo dużo. Tam 10 lat temu to nie było ich aż tak wiele. Też temu służą, żebyśmy się spotykali, żebyśmy tworzenie takich wspólnot, takich kanałów też, to ma na celu, żebyśmy dzięki temu na siebie mogli wspólnie oddziaływać. Nie tylko, że jest misja ujawnienia. I my do tego doprowadzimy, no ale w jakim stylu, żeby jeszcze po drodze było fajnie, przyjemnie, żeby to... Zgadzam się z tym, że właśnie, że to nie musi być takie jako Badaniowe praca, podejście. tylko ciężka praca, muszę, nie wiem, to udowodnić. Tylko Tak. właśnie, że to może być taki proces, którym można się cieszyć, no. No to I informacje na temat tej książki będą pewnie u Ciebie na kanale. Masz 2 kanały, o których wspomniałam wcześniej. To je umieszczę w opisie filmu. No jak książka powstanie, to też na mojej stronie będzie, jak można ją zamawiać i jak już powstanie. Ale tu nie będę deklarować żadnego deadline'a takiego, wiem. Ale już wiem, że coś tam Bo już wiem, że mogę się z niego wycofać. Ja to akurat też coś zaczęłam pisać 3 lata temu, tak naprawdę, ale uświadomiłam sobie, już minęły 3 lata, że ja pisać jeszcze nie potrafię i myślę, że mi to zajmie jeszcze bardzo dużo lat. A może właśnie nie. A może właśnie to, że rozmawiamy po prostu, to może być katalizator dla obydwu z nas. Że rozmawiamy o czymś, to sprawi, że nabierzemy, wiesz, większej motywacji. Czasami, wiesz, spotkanie właśnie energetyczne jest taka iskra i coś się wtedy dzieje, jest jakaś synergia. Więc może akurat napiszemy szybciej. Może i tak. A będziesz pisała też o kontaktach? No dobra, no mogę tak powiedzieć, że ja chciałam napisać coś, fikcję literacką. Właśnie nie chciałam pisać takiej bardzo realistycznej rzeczy. Znaczy mam całkiem sporo rozpisanego, ale jeszcze nie dokończyłam. To super, może właśnie teraz poczujemy wiatr w żagle. Właśnie ja to czuję tak, wiesz, właśnie to, co ty mówisz, że to, żeby ten proces, wiesz, był taki przyjemny. Więc mamy już taki zapowiedzi czytelnicze 2 pozycji, które mogą kiedyś użyć światłowieża. Więc na razie mamy tylko te rozmowy i myślę, że te rozmowy też będą służyć właśnie komuś w międzyczasie, dopóki się te książki nie pojawią. I zachęcamy właśnie do komentowania, zadawania pytań. Tak. I do tworzenia własnych kanałów, do podążania za własnym głosem duszy, bo tak naprawdę potrzebujemy jak najwięcej ludzi, żeby te ujawnienie dowieść. Więc byłoby super, jakby ta społeczność rosła i rosła. Ja zresztą kiedyś zachęcałam ludzi właśnie na kanale, żeby kontaktowali się, nagrywali jakieś filmiki, żeby się dzielili swoimi historiami. Także to jak najbardziej jest aktualne. Jak najbardziej czekamy na Was. Dobra. Ja liczę na to, że YouTube zacznie promować te filmy nasze rozmowy i że one będą stanowić dla kogoś wartość i właśnie może trochę ludzi nabierze odwagę Dokładnie. do dzielenia się i do poszerzania tej społeczności. No dobra, Mira, dzięki wielkie. Była bardzo fajna rozmowa. I mam nadzieję, że będę mogła Cię zaprosić jeszcze przy okazji w przyszłości, tak? Oczywiście, kiedy tylko sobie życzysz. Dobra, bo nie chcę właśnie, żeby to było jakoś strasznie długie, więc... Jasna sprawa. Do zobaczenia. Do następnego. Czekaj, doszło? Na razie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.